Na ŋun daa da alibarika Naawuni daa ti o nam na ka chɛ dama kum vuui ka ti yɛli ni ti paɣi Naawuni ashee kpam bi yiɣiri ka o bia chɛni tiŋa hasa ti chɛni ti paai n zuŋɔ a ni tim ti na ni ti ti deei ti ti nya kum ŋɔ shɛm ka bo kabiri ka di sɔɣa sɔɣa ko yɛli ti kuli ma o ba ŋuna o ba bi bɛ n sɔɣ o ba o ba ni kpi maa bi bɛ n sɔɣ ba ni di kpi bi bi sɔɣ o n zuɣu ti kuli na ti yɛla ni o ba bi bɛ n sɔɣ o ka ti wali zuɣu bi shɛli kam ka o zaɣisi ka ni o yaannim ni ka dab kpuɣi chaŋ ni lala ka bi chana ni lala ka bi chana ni bi daŋ maa lala ka bi chana na. Di mali dabiɛm. Ti ku chɛro ka o kpi n puhi o niŋ ti tiŋgbani ŋɔ ni ka ti lee mali tiŋgbani ŋɔ wula ka di zani. Wulala. Na. Bia maa yɛla maa ni ka ti paai shɛm maa. To. Ni darigo tibili ka di mini buŋ tibili saɣi. Na. Oi. Maya ka lee ŋɔ nyɛ ŋuni ka ba kani man tiŋ na yi kpambaliba tim na bi bo dooshee n sim so ka yɛli ma ni yin bɛ yɛn sɔŋ. Na la ku tɔha bia maa yɛltɔɣa maa No ba bi bɛ n sɔŋ o ba. No yaannim ni ka ti. Ni ka ti kpuɣi n zo zaɣ cho bilifu maa. Balala. Na. Chɛm ti boli o tima na. O niŋ karim baani. Bolibo! Kasa. Nyɛ bia. Kasa. Bia maa yɛltɔɣa maa dabiɛm yɛli ni. Ka ti lee ku chaɣa ba kpi bo tiŋgbani ŋɔ ni ka ti niŋ wula mali gbaai tiŋgbana. Ti ku tooi mali gbaali. Karim baani. Na gafara. Na. N zaŋ a chɛ dapali maa na. Fantiti. A yi yɛli ma ni a ba kani ka n tiŋkpambaliba maa na ni bɛ ti bo zimsim ti o, wula ka a yɛli ba? Naa, naa n-deei suŋ. Naa, ti daŋ maa lala n-nyɛ li. Ti ni daŋ ni so yi ku kani, naa, ti chanila ti yaannim sani. Di zuɣu m ba ni kani maa, o yɛn chaŋla ti yaannim sani. O mi yi chaŋ ti yaannim sani maa nyaɣisim, di be di ko ka chɛ ti ya ŋɔ nyaɣisim. Naa, naa n-deei suŋ. Yɛtɔɣ yɔbaɣa lee yɛli maa. Naa, ti ni be ya ŋɔ, a mi ti daŋ. M mini m ba ti ni daŋ zaaha bela lala tiŋ maa ni. Naa bi lan ʒii daŋ. Naa, a yi bɔri ni a pahi ti daŋ maa zuɣu, di malila so shɛli a yɛn dola ka naan yi pahi ti daŋ maa zuɣu. A gba yi ti kpi bee yi daŋ maa ni so yi ti kpi, ŋun tooi chaŋ m ba ni yɛn chaŋ shɛli polo ŋɔ. O yɛtɔɣa bolibu. Yɛm chɛ shee m-bala. A chɛ shee m-bala. O chɛ shee maa alaafee bɛni. Alaafee bɛni. Alaafee bɛni. Oi. Bɔbili tooi ka o kuli. Bawula. Naa niri bɔbili tooi ka o kuli. Ee, ti yɛn niŋ shɛm yaa. Na, o bori bee o je wuli ŋɔ luya. Asiba ti sani sɔɣi a ba maa. A bori bee a je ti sani sɔɣi o. Din beni bala ka ti bori ni a zaŋ. Na, m ba wula n-yɛli ŋɔ maa. Di tu ka ti doli li, domi ti yiŋa ŋɔ maa nir ku tooi kani ka deei a chɛ dimaŋkuŋ ni kani shɛm ŋɔ, ka ti yɛn chi o sɔŋ ni di ti di n-gbe ya. Amaa ʒiri ŋuna. Kɔi. Ʒiri yi kul kɔri buɣisi yɛlimaŋli yɛn biri li. Di mini. Laabata. Naa Neebu. Kasa. Amin. Naa. Chama. N suhiri noli m ba, m ba ni ku kani ŋɔ ni ku zaya shɛm maa, lala n-nyɛ li. So be n-sɔɣ o. So be n-sɔɣ o shee m ba chaŋ tiŋ maa ni. Naa Zoliya, so maa yɛltɔɣa Yaa chɛ kɔŋ yiɣisima. So maa yɛltɔɣa. Naa Neebu. Amin. Amin. Wɛ, ma di yɛn ni ti nya afa dee, afa suli m-be afa ata. Ka ti di chaɣ nachimba gbaag o, ka bɛ karim ba o zuɣu. Yin yɛm malo. Yɛm malo. Lala. A bi yɛla ni yi daŋ maa ni so yi kpi, yi bi sɔɣ o. Bɛ o? Ka kinu. Naa, yɛlimaŋli ni di yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ti daŋ maa ni so ni ku kpi, ti bi sɔɣir o. Ti malila tinshee n-chani nimaani. Naa, ni yɛra ŋɔ, yuŋ ŋɔ yuŋ ŋɔ, nolɔɣu ku koli yim m ba ni chaŋ tiŋ maa ni. Noo yi kuli kum, o ni chaŋ. O ni chaŋ. Wa. Naa, m mini m ba ti ni be yɔŋ, a mi ti daŋ? Ayi. To ti ni daŋ ni zaaha so yi ku kani, o yɛn chaŋla tiŋ maa ni. Hali n di je ni n yɛla ka a kpambaliba maa wum. Naa, a yi bɔri ni a ti kani ka chaŋ, ka a zuu kani, ka a kpakpaŋ kani, naa, di malila bimbɔra ka a yɛn bo ka bɛ zaaha, a daŋ ni a yaali zaaha ŋun ti ku kani ka o chaŋ. Naa, a ni bo naɣ pia ka n zaŋ mali ti tim ba ka o sa taɣi ba chaŋ nti ti n yaba ka n yaba bo biɛhigu shee ti a. Ka a ti kani ka kuli ni, ka a zuu kani ka kuli ni, ka a kpakpaŋ kani ka kuli ni. Yaa n-nyari fulaani yuŋ ŋɔ. Ma mi nimaani. Naa m mi ni. Chaŋ ti yɛli fulaani maa ni ni o yuli naɣ gɔrigu maa ni n-kuri gahim naɣ bima mini pia ni n-ti a. Ni o bi ti yɛda ni ŋun ka a ti bɔhi ma. Lɛbigi ma dim fala. To, naa. Naa n-deei suhigu. Ami. Naa, hali a nini mi bi tiɣi biɛɣuni asibaasi, yi sa dolila ti nya m ba ni yi chaŋ. Naa, ni yɛra ŋɔ gba, a nya a niŋ binshɛɣu maa, a ni ti kani, a ni kuli ni, a zuu ni kani, o ni kuli ni, pakpaŋ ni kani, o ni kuli ni. Naa bɛ a bi bɔra? O ku bɔra. Wai, m bɔra. A yaali zaa ni kuli ni. To. Naa, naa n-deei suhigu. Ami, ami. Ha? A je ŋɔ ka bɔri dini. Kuli, oi, bɛ shee ku yɛli ni nira yi kpi wakiilu mini nachiri ni shɛli nyɛ bɛ jambɔna maa zaɣ yinga kam ninvuɣ kɔbigu ku tooi kpuɣi li. Ka bɛ zaŋ li vaari ka a bi mi a ni kpɛri shɛli. Ka ti ʒi kuɣu zaŋ ka yɛn kpi ka yɛn kuli tin shɛli yaɣa bi yɛn nyɛ ma yaha. Oi, man doni maa n lan bɔra. Oi. Naawuni gaafara. N yaannim ni zani n nyaaŋa. Man dee ni yɛn niŋ shɛm ka m ba paai kobili chɛɣu maa ni, ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Oi. So. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia, o ba nɔ. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia, o ba nɔ. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia, o ba nɔ. Bɛ yɛliya ni kpaŋ ku yiri saazu ka o bi chani tiŋa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Dagbaŋ ninkura yɛligu la niŋla yɛlimaŋli domin fan ti ti. A bɔri ni a siɣila a ba, a yɛn deegi a ba ʒiri din wuma, a yɛn deegi a ba kuɣu labira ŋɔ din bɔba. A ba fan ti ti ka bo soli ka a doli ŋɔ. A ba fan ti ti ka bo fali ka a di ŋɔ. A ba fan ti ti mani che ka bola yɛmbim biɛrilana, yɛmbim biɛrilana. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia, o ba nɔ. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia, o ba nɔ. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia, o ba nɔ. Dagbaŋ ninkura yɛligu la niŋla yɛlimaŋli domin fan ti ti. A bɔri ni a siɣila a ba. Aa, ui, pumpɔŋɔ yaa, mani mani n-lirim ba daashili. Mani m-pa lɛbi yili yi daan pumpɔŋɔ. Aba. Ka yi duri ŋɔ, duri ata ŋɔ. Binshɛɣu kam mani, mani n-kpalim sum bini. Aa, ui. Hey. Gafara. Zɔri, a ʒɛla kpe? Na. A tuma bɛ wula? Na. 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 Zɔri, a nyin ŋɔ bɛ wula? Na. A tuma jɛlinsi. Na. A tuma jɛlinsi. Zɔri, alaafee ka ti kana maa. A mi nyɛ n ba wula ni de wɔn doli na? Pa yɛla ayi ata, yɛ sɔhi maa ti sa kana. Yɛ naa sa tim ti na. Ka ti zaŋ tibili na ti ta. To a mini sa tɔhi yɛltɔɣa shɛli maa ka ti labi ti ti naa. Ka bɛ ŋɔ lee nyɛ koya ni ti kana nti nya nya din niŋ shɛm, dama ti ni pun mali shili din tu ni salichi bo binshɛɣu zaa o boya. To ka o lee yɛn ba wula ni ti dɔhi na nti nya din nyɛ shɛm. Wato ka di dee ka ti lihi, dama di suhi maa sa bɛ shɛm maa, m pa shɛli ka di sa nyɛla suhi maa, a suhi sa bariki. Ka a yɛli yɛltɔɣa shɛli a ni yɛli maa. Ehe. M ba wula na? Yi doo maa, o sa yiɣisiya suhi maa. Ŋuni? M ba, ti yaannim ni ti ya paɣanima bɛ sa kana ti kahi binshɛɣu kam bɛ ni bɔra n-zaŋ o chaŋ. Naa so, wumma. To, m ba wula m-baa ni? Wumma nyama. Ti yaannim maa ni sa ku kana ni bɛ ti zaŋ o chaŋ. M ba suhupiɛlli maa sa ka ŋmali. Kai! Yɛtɔɣ boli ba? N ŋɔ, o Ka a ba chaŋ a ba ka kpe. Ai, n ŋɔ m ba ŋun dirila nyaɣisim. Amiya, yɛtɔɣ ŋɔ maa yaa. Ti yɛn labi ti tɔhi tiŋ ni alali wula? Wula ka ti yɛn yɛl o? Zaŋ o chaŋ Afa Sule sani. Afa Sule, n yɛma ka a chika, dama ŋmani kuli lihiri o yɛtɔɣa maa. Ka a ba ka yili ŋɔ. Ai, o baani, yin kpɛna maa yi nyu o. A ba kani? Nazo, yo yuliya gili. Kpɛm o duu ŋɔ ni ka nya. Kana lan yuli yuliya gili ka ti. Amiya ba. Niŋ yomyom. M ba wula, ka daa yi nini bi tiɣi ma. Yo duu maa. Yo ka yuli. M ba nyaɣisim, oi, doo chaŋya. Kai! N gari ŋɔ ha. Doo chaŋya. Doo chaŋya. O, o. O, ŋɔ doo ku. Ti wula bia? Doo ku di. Yuli gbaai zahim kpana la. Oi. Oi! Aba! Wai. Bawula. Kasa. Na zo yuun ŋɔ yuun ka. Eh. Tiŋwula bia. O kaniya. Woi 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 woi. Tiŋna ye tiŋwula bia na a nyɛ yɛla maa chɛ shɛm maa. N zo maa ti di shini tooi la fasili sani. Din tooi la fasili sani. A chiri ka duu la ka bɔhi ŋɔ maa. O kani. O ka duu. Yimi. Waya, n ba Kamina, wula. Sanima. Di min chaŋ nyin zaŋ tibili ti naa n ba ni sa chani maa o sa zaŋ o taliŋ mala. Woi. Din paai ti yaanim maa. Oi. Bawula. Zuma chɛrisi ni molo. N ŋɔya. Yimi jama ka ti yuli. Pa alaafee bala. Yimiya yimiya ka ti jama jama. Ya alaafee bala. Kɛ ma daa so. Aba jama. O gariya. Kasa. Oi. Domini fantiti. O jama. Woi. Ah. Oh, ni paai alaafee. N nyɛla ni ʒe tima doya bia zala ŋɔ ka ka alaafee. Oi. N puŋɔ din ŋuna yili ŋɔ ma di su ma di su ma di su. Yili ŋɔ ma di su. Yɛltɔɣa shɛli ni yɛn yɛli ya. Yi yuli maa o ba maa kani. Ii la wɔ kani. O kani. Ka ŋɔya. A yɛn zo maa yɛltɔɣa maa. Ban da bi deei li tabili. Lala la ba di o pɔri pam bawula. Ka yɛltɔɣa shɛŋa din lan yiri O noli ni maa. Bee o ba maa ti shiri chaŋ. N ŋɔya. Dama di din nyɛla n zaŋ o sɔɣili o ba ŋɔ yiŋ o so naan pahi ka bi sɔɣi o bee so naan nyɛ ŋun gbira Labiri. ba maa mi kani. O kani. A nyɛ a nyɛ din nyɛ shɛm Amaa yaa. yaa bana la Eh. yɛltɔɣa waɣala ni de yɛltɔɣa waɣala nyɛ a yɛltɔɣa kami. Man yɛlimiya. Chama kami. Tiŋwula. Bana la Yi bia o yɛligu maa ti niŋ niŋla yɛlimaŋli. i di yɛn niŋ yɛlimaŋ shee yi yuliya ka ti. Eh. Bana la a yɛn nyɛ suɣu ŋun ʒɛya ŋɔ. To. Eh. Ka ti nyɛ nya di ti nyɛla nimaani o ni tooi nyɛ o tab ka bi gbi n sɔɣi o. Yɛ dama fon bia ŋuna. Yo n tooi nyɛ o tab ka bi gbi n sɔɣi o ba. Labi ti. Tuɣu nyɛ suɣu ŋɔ kana ti gbaai nyɛ. Eh lala nyɛ. Yɛli ka ti nya. To. Woi. Mbusim yɛltɔɣa. Chama chama chama. Ti ku tooi nya. Eh na zo. Bawula. Eh a nyɛ bunkɔbiri ŋɔ ni ʒɛya ŋɔ maa. Kpɛm ni. To. Ka a mi kpana la tuhi tab soli. To. Eh kpɛma ka mi zaŋ zuɣu tuhi ŋɔ. To. Maa wumiya. Kpɛma. Bi tiɛ za ti yɛla. Daadam kpi ka bi suɣu. Ko yira li ni wula zuɣu. Ah! Mini o ku tooi. Woi. O ko di kula kpari o. Ti kpe naasani a. To. Di tu ni ti gbubi yɛltɔɣa yini. N labi ti. Ti yɛn yɛlo shɛm nyɛla ti yɛn yɛlo ni bia maa yɛltɔɣa maa di nyɛla yɛlimaŋli. A chɛ dama n ku maa shiri kani. Ma ti ku tooi tɔhi. Ku tooi tɔhi ka yinim yuli duri maa ni. Daa zuɣu ka yinim kpe duri maa ti yuli. Laaba ta ŋuna. Ti kpe Yi duu maa yuli ni. maa yi nyɛ o. Ayi ti bi nyɛ o. Ka ni chɛ ka ti yuli gili maa so nyɛ gballi. Ayi ti bi nyɛ gballi. Ti bi nya. Ka an bi nyɛ gballi ka o mi kani maa a tɛha ni yaɣi bia maa yɛltɔɣa maa wula nyɛ. Wɔ. To. Di chɛ ka ti kpe ka ti noli ti wali. N ti noli ku wali. Achika yɛlimaŋli ka a yɛri maa. A mi ba. Dikpun kpam nyɛ di daa zalibu dali ka bi Maa ti nya- daa maa yuli. Maa nya n tɔhi shɛli ŋɔ. Di niŋ pali. Dama zuŋɔ ŋɔ maa ti noli o wali. Ti mi ku tooi ti bi nyɛ o bɛn ti ti yɛn ni ti booi shi. Ayi ayi. Yɛli biɛla biɛla na yi shɛm. N yɛn labi ti wei. Ti kari ŋuna ti dee. Ti kpɛma. Eh, ti kpɛma. Kpɛma na so. Woi. Woi. Na. Eh. Ŋun naa dah alibarika ni. Ti ni chaŋ ti kpaai yɛltɔɣa shɛli maa. Na. Ti chaŋ ya ti kpaai achiri dama n-kuŋ kani. O kani. O ka yili maa ni. Ka o bia maa yɛli ti ni o ba ni kpi maa, o ba ŋun chaŋ o chandi shee ni o yaanim ni o banim kana ti kpuɣi o kuli. Na. N kpuɣi o kuli ya. Ni o kpuɣi o kuli bi ya. Ka ti yɛn yɛli ka o yɛli ti ni ban daŋ puuni ni bin be yiŋɔ ŋɔ na ni ti mi bi daŋ so. Ka ti na mi nyɛ ka so kuli kana. Na ka di nyɛla bɛ zuɣu ka o kana. Ti na mi n-nyɛ li. Ba kpana la ŋun yɛn ni aai, ŋun yɛn ni to. Ni o yɛli ni o ba chaŋya maa, o ba chaŋya. Ban daŋ puuni bɛ yi kuli so yi ku kpi, bɛ yɛn zaŋ o kpe nti sɔŋ duu. Ka o banim ni o yaannima ka bɛ kana ti zaŋ o deei n-chaŋ. Di zuɣu o ba chaŋya. Ka yɛli yɛn zaŋ o pɔri pam. Ni yɛtɔɣ shɛli o ni yɛli ŋɔ ʒiri n-nyɛ li. Di pa shɛli ka o ti laɣimla o taba na ka bɛ gbi bɛ laɣim gbi n-sɔɣ o ba maa, ka n yina n-chɛ ka kpana lan birigi, ka naazo birigi, ka mmaŋmaŋ birigi, ka ti chaŋ tuhi taba. Ti bi nya gballi shɛhira. Aai! Aai! Ti mi ni yooi duu maa, duu maa ti ni yooi yili maa ni maa, a chɛ dama n kuŋ ka duu. Ti kuli bi nya shɛhira. Ka bɛ mi, o mi yɛliya ni o kana ti mal o yaannim maa kana ti mal o shili n-deei n-zaŋ o chaŋ. Na, ka bini maa niŋ ti lahiʒiba, ka ti yɛn yɛ din be shɛm ŋɔ maa shee ti zaŋ paagi a tooni na. Dama a yuli yɛtɔɣa maa, a yuli yɛtɔɣa maa ni zuŋɔ maa noli maa, ka lala bini maa shiri niŋ. Wai! Naa dahili barika ni di ŋmani din nyɛ yɛlimaŋli. Nazo. Na. A yi yuuni bia maa yɛltɔɣa maa, di ŋmanila naa ni yɛlimaŋli n-nyɛ li. Dama bia ŋɔ daa kana ti yɛli ma yɛltɔɣa zɔŋ ŋɔ ni. O ni daa yɛli li ka yi ma hal ni saɣidili saha, n di haŋkali daa bi lahi labi n sani na. O ma, m ba wula? Kpɛrila wula ka nya bia maa yɛtɔɣa maa? Naa, ka daa di zuɣu ka o yɛn ni ti ka a ti n yɛla ni dee o ba ʒi a taŋ la m-paag o yaannim maa. Eh? Ni ka puha tuhi. Eh? Ni ka puhi. Ni ka puha. Ni ka chɛ yaannim niŋ suhupiɛlli pam, o yaannim maa niŋ suhupiɛlli pam. Oi! Din beni baa na. Na. Oi! Ŋun ka chɛ zaŋ. Ŋun ma ti yɛn zaŋ o zuɣu. Ti sa lo yɛtɔɣa m-bala. Gafara ni wula bala? Din na ku be shɛm maa laa. Ka wula kiri dee? Ye ka wula kiri gbaai? To, ti yuun lahi nini. De ŋɔ kimu na a chiri. Ŋɔ yiŋ maa ni ka bɛ wuhi ma ni n chaŋ. To mini de ka m yɛn kpuɣi napɔŋ maa ka yaa yɛli mali bukaata ni labila ti ti tibili. A yɛtɔɣa maa viɛla, amaa m ba Kamona ka ti na chaŋ ti nya. Wo Kamona bebu. Ti ku tooi nya. Yɛtɔɣa bɔ bala. Yɛtɔɣa bɔ ti paati. Mola. Loka. Loka na. To. Wo. Loka na bebu. O na yɛn zaŋ o nuu niŋ yɛla ŋɔ ni. Ti lahi kpimi. Yɛtɔɣa m-bala. Na bi yurigu maa ka bini shihi di ni mu ambala maa di zaɣa ti kuli paai na yili. Kamuna amara. Kamuna amara. Jama tum kamuna. Kar kasa. Mama mama. Kamuna. Kamuna wula ba. Wa. Yɛtɔɣa ŋɔ. Oi! Na zo. Wula na. Din niŋ laa maa ban lee ʒi o mɔɣu maa ni kuna. Na yili na ʒi di mi yila naasa. Di zaɣ yino kam mi ka bini yi shihi niri mɔɣu maa ni shee di chaŋ ti dali n gali o mɔɣu maa ni ka ʒi o kuni. Achika lala n nyɛli. Ka bɔɣu yi niŋ shɛm maa. Lala n nyɛli. To n ŋɔ maa ka yi niŋda ka di ŋmanila ti ban nyɛ kamɔnanim maa ti ʒila ti tuma ni nyɛ shɛli. Yɛtɔɣa boli ba. Ti ku tooi yɛli ni a bi mi a tuma. Man gba ni kana yɛlila sarati. Din ni niŋ maa yiri kuni na ti yɛli ti ka ti nyɛ kamɔna ka o paai ti gali ka ti zaŋ o kuna yaɣiri doli paagi o kamɔna. Yiŋ ŋɔ ka di ʒi o chaŋ ka di niŋ laa maa ka yi lahi ʒi o na nti zaŋ sɔŋ. To yi ni bɔri shɛm m-bala. Kamɔna. A yɛn ni o ka di puuni. Ban sulo. Niŋ ya ni yɛn niŋ shɛm. Kamɔna. Wula. Kamɔna. Oi. Kowa. Na. Na do. Kamna ti. To. Da zaŋ. Saki niŋ su ba ŋɔ ba ŋɔ. Bala. Na. Ba ye ma bol fati ti tuma. Na. Ni bolo pumpuŋo. Na. Din bolo. Din varim. Oi, tuku tonya. Kuna la jama. Na. Oi. Na, fahamu. Na. Ola. Ani kpalala ni nazo. Kpalala ni nazo. To. Buhi yama biara. Mi to goma biara. Ti yim to gula biara. To. To amba. To amba. Hasa. To fantiti. Na. Ni bola ma. Mina da mala alƙawli. Na. Male. Ara yelma. Ni yi bor ni pi nti pi ka chaŋ abanim ni chaŋ shɛli maa. Man bom na pina. Mina pala alƙawli ma fantiti. Zuŋɔ fantiti. Da palkani. Kan wala na. Tuma ayan na shɛm. Ko paga abanim ni be shɛli maa. Na an yɛli ma wumya. Amma n dee sɔhim na ka guhima bela samban polo. Lala. Dagbani kura yɛlgula niŋla yɛlimaŋli domini fantiti a bɔri na siɣila ba a yɛn deega ba ʒiri din wuma a yɛn deega ba kuɣu labira ŋɔ din bɔba a ba fantiti ka bo soli ka doli ŋɔ a ba fantiti ka bo fali ka di ŋɔ. Aba fantiti mani cheka bola yambu mbiara. Na. Kyanya biya sai. To. Na nde so. Na ti yɛla maa ni be shɛm maa. An ti chaɣu zaŋ o na ya. Fantiti. Musai. Kusai. Ke kan bonna an niŋ binshɛɣu kam kpe kan ku bɔri ni di binshɛɣu kam naa. Na kpe soli maa bi viɛla a di chaɣu zaŋ paama na yiŋa ka n di chuɣu chaŋ. Bia laa yɛn dini o dana dina na hali laa yiŋ ŋɔ ni asa di bi niŋ. Di zuɣu ku ba maa yɛn ni shɛm. Jona a ni dii chɛ ka n zuŋɔ n-neei dirigu zuɣu bee n-gbini lee lo viigu maa? Naawuni ku sɔŋ. Nabia! Nabia neema! Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia, o ba nɔ, ʒirilan. Naa! Naa! Kpɛsiyɛlɔ, o chaŋya? Aai. Fanti ti wula? Eh? Naa. Wula ka na chuɣu doli lala? Naa deei suhigu. A bo nɔ saam? Naa deei suhigu. Eh? Naa, ti yɛla maa ni paai shɛm maa, Eh? din n tamla binshɛɣu sɔŋ yaŋa, a yi chaɣ n labi yaŋ zaŋ li. Eh. Bala! Naa. Bala. Naa. Doli fanti ti. Bala. Naa. Ku dolo. Di waligo ku di chɛ ka folingi be a mini o sunsuuni bee folingi bilim ŋɔ kpe sunsuuni. N wumya. Dolo ki chaŋ. Ti chɛ ma fanti ti. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia, o ba nɔ. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia. M ba buŋ bia kpɛm. M ba kpaya, a lan nɔri n naba ni ya. Naa yɛn niŋdi wɔliga chɛm ka ti chaŋ. Maa yim ka ti paai maa chɛm ka ti kpe. A yoorila a maŋa. Ni wula zuɣu? Naa yɛn niŋdi wɔliga chɛma chɛm ka ti kpe. Ni wula? To lan doli napɔŋ. Ayi, a ni dola. Chɛma ku chɛm ka ti kpe. Ni wula? Chɛma, chɛma. Naa yɛn niŋdi wɔliga. Ni wula? Ka bɔ bɔri leeri la? M ba kpɛna, ni wula? Ni wula la wula? Naa yɛn niŋdi wɔliga, ka naa ni yɛn niŋdi wɔliga maa, ka daa yɛn niŋdi n kpalimmi deei sochira zuɣu ka di ti ŋmani yɛtɔɣ shɛli. N ni lihiri ka a lihiri a ni sɔŋ. Oo, eh, a ka di nyɛla a ŋuna. Lihima. Oi, o, paasa. Lihima, lihima. Oi. Oi, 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 oi. Ehe, m ba kpa ti tuɣi ma. N yɛtɔɣa ni wula? E yihila binkpiɔŋ ŋɔ m bi waɣa paali. Ai. Ka tuhi. N ŋɔya, di lihi ni naa yɛn niŋdi waliga zuɣu ka ti paari a yili ŋɔ ka a ti yɛn niŋ tuɣi ma. Ni wula? Ti tuɣi ma ka n yihi. To paɣiba, mali ka n tuɣi a. Oi. M ba kpa. Oi, fatete, ni wula? Fa, oi, fatete, ni wula? Oi, ai, fatete. Ba kpa ka zan Ni wula, ni wula ba? To a nyam. Oi, fatete. A yɛn kuma bɛ. Oi, oi, fatete. Oi. Ai, m ba kpala zan dede, zan dede. Oi, fatete. Oi, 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 oi. Oi, n kula kpala na, jama. Ni lab ti yɛli na. Oi, fatete. Oi, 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 oi. A zan dede, dede, a niŋ ka n lu. Oi, oi, fatete. Kai, oi. Oi, oi, fatete, oi. To zan ma, zan ma. Eh, zan ya, zan ya. Zan ya. Silim ma. Shim, shim. Why? Why? Eh. Ba kpala. Zuŋɔ nyin naa maa. Oi, fatete. Ni wula? Bia lan yɛli ni a biɛli ma chaŋ shɛli, ka a chaŋ. Oi, fatete ka so. Ni wula? A chani. Asa. Ni mo bat. Oi, ka ni mo zaɣ bɛ. Ka yɛtɔɣa bee m-bala. Oi. Tɔɣa kara ba. Tɔɣa kara n-nyɛ. Shee kpala lan kana. To, n niŋ ka ti wuhi o. O ni ʒi lahabali shɛli. Naam. Yɛltɔɣa kara paai ti. Ka yɛltɔɣa bihi bala. Yɛltɔɣa bihi. Ŋɔlɔ ŋɔ shee ni mu. Shee ni mu ayi. Shee ni kamina. To bi kana na to na tahima. Tama ti ku tooi ʒiya ti ʒi shɛm. Ah. Na. Na ma ni sɔŋɔ ka ti chaŋ maa, a yɛn niŋdi woligu. O kul kami ka chɛ o kul o mini o ba maa zaɣ yini bala. Fitiina balli kam o niŋ ma. Hal ti kpuɣila su ti taai naa ni o n-kɔrigi ma nimmohi ka niŋ ti fo a zɔna. Bɔ zoya? Wai. Fanti ti zoya naa. Bɔ zoya? Wai. M ba wuli o zoya. Wai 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 wai. Ŋɔ ŋɔ ma ʒi shɛli. Naa. Ni paai tiŋgbani ni. Ka niŋ yɛtɔɣ shɛli o ni niŋ ŋɔ maa. Kasa. Wai. Da so. Naa. Yaa man di valim. N bo nachimba maa shee ka yi chaŋ ti zaŋ o ti ma na kpe. Din vaŋ la to. Eh, din vaŋ. Wai. Bawula. Naa. N zo maa kuli kami ka chɛ o ba maa. Wai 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 di tula. Eh, bawula. Ah. Pumpɔŋɔ ŋuna. Ʒe nyɛ kum, wari nyɛ kum. Ayen diga bajiri din wuma. Ayen diga baku labrangu din boba. Aba fantiti ka bo sol ka dolngo. Aba fantiti ka bo fal ka dingo. Na. Ŋun na daa barika ni. Bɛ zaŋ fantiti na. Ni o yuli fantiti ni o. To. Na. Ti saala naan zuwa ka sa yɛbiga. Di zuɣu o paana. O mi ni paa maa na. Ŋun naa gbana ŋɔ dahali barika. Ti yuun lan yɛn zali zali shɛli ka ti zaŋ pa o zuɣu. Awulana. Na. Yiɣisimi chɛ ka ʒiɛmaɣitu shɛb zaa ban be kpe ŋɔ maa ka bɛ baŋ tiŋgbani shɛli ti yɛn zaŋ ti fanti ti. Domin biɛɣuni ka o tatabo sabila yina ya ŋɔ nti be biɛri shɛli ŋun be ŋɔ maa. Na. Ka o yɛli ti sokam tɔ. Ni ti tuma jɛlinsi. Ti gbihira. Di ya ŋɔ la nini timiya lahabali. Bam ti ti o ba n-daa nyɛ Achiri ka o be ya ŋɔ. Achiri ni daa be ya ŋɔ, o tuma daa bi viɛla. O tuma daa ŋmanila gbunyaɣu tuma. Gbunyaɣu ni ku zaŋ o noli tim kɔbiɛɣu ni pariparipari maa, lala ka o daa be. Ka Naawuni ti vuui o ya ŋɔ ka ti yɛli ni ti vuuya. Ti vuuya maa shee ti saala naanzuu ka sa yɛbiga. Ka o bia ti yiɣisi na. O bia ni yiɣisi maa na n-tɛhiya ŋun bɔri ni o zaŋ o ba dini maa ka o dini maa gari o ba dini maa. Ka naa yɛli ni o yi chɛ o ya ŋɔ yaa, ban kɔrim bihi ban doli nyaaŋa ŋɔ so ni ti paɣisi ba. O mi paɣisi bia yi paɣisi o ti bahila yoli maa. Ti bɔrila aliheri shɛli din yɛn kpe tiŋgbani ŋɔ ni, ti bi bɔri zaɣ biɛɣu. Di zuɣu ni o yɛn yɛliya mi, din kuli beni nyɛla Famtiti. Zuŋɔ Famtiti ni yi dunia, di zuɣu n-zaŋ lahabali shɛli din be tinya din bala maa, di zuɣu niŋmiya ni puɣi. Niŋmiya ni puɣi. Na, n yɛli. To, naa, ti wum ni ti bɔri ni ti deei a zali zal shɛli ka ti zaŋ pa o zuɣu, ka nachimba maa zaŋ o chaŋ wuligu lura. Wulana. Naa. Zaŋ ya zuɣuri gbaɣili taba m-baŋ tibidarigibo shɛli ti yɛn zaŋ ti fa ti ti. N wum yɛtɔɣa maa. To Nazo ni wula ka a yɛli? Eh, mani na mani yɛmi yɛ ti kpimo. Ui! Hey, fo maa doli! Kpimo. No. Ka le kuɣa ku. To na na doli ni ti ni zaŋ o pia ka chɛ o zuɣu polo labi kuɣa ku o ka lee mali o mali sɔŋsi ba kpana yaa wumda. Maa nyɛ din niŋ ŋɔ maa. N zuŋɔ maa yaa o dini yiɣi o ba ŋun dini zuɣu ka naa ni ku yɛli la. To di zuɣu man ni nyɛ ka ti yɛn niŋ shɛm yaa di bo kpalaŋa n bo gawa din saɣi gawa ka di zaŋ o niŋ kpalaŋa maa ni yaa n zaŋ o ti dɔhi kuli kiri naai. O yɛli ti o doli kɔhima chaŋ ha di daa maa man ni nyɛ shɛm baa chɛɣiri paai deei tiŋ naa ka ti nya. N bi kpana lan tɛha maa ŋmani din viɛla. Wula ka o yɛli? N yi ŋun mɔɣu kurili ŋɔ nti zaŋ o niŋ kpalaŋ ni n-zaŋ o dolisi mɔɣili maa ni ti je luɣ shɛli polo zahim ni di ti ni nuu lan kani. Kpana lan yɛtɔɣa maa. Bawula n-deei li. Di niŋ o lala. N-lo niŋ kpalaŋ ni ti niŋ kuliga maa ni. Dolisi kom maa chaŋ. To, ʒɛmaatu, ti na be ti yɛtɔɣa maa ni, ni ti tuma jɛlinsi. Naa ni gbahi saawari shɛli ni ti yɛliya, Fam ti ti o nyaŋ ti, a mi gbubi buni ka di ti galim. A chɛli ka buŋ maa baŋ ni o galinya, ka shɛb saai. Bi so yi sa yina yiŋ o ni o pili ʒiri. Ŋun baŋ ni so daa ŋma ʒiri yiŋɔ ka bɛ lab o kom ni. N-lu o zaŋ o ti ti tibuya ŋɔ mɔɣ kurili maa, ka kom maa ʒi o chaŋ ha, zahim yi ti nya o vali ti nuu lan kani. Di zuɣu din beni m-bala maa. Naa maa din beni yiŋɔ paɣa ni bia, di pala ninvuɣ shɛb ban yɛn niŋ o fukumsi maa, ti bi bɔri ni so doli chaŋ. Ŋun doli chaŋ ti nya o yɛlli, o yɛlli nyɛla o yɛlli. Ŋun chaŋ ti nya o yɛlli, o yɛlli nyɛla o yɛlli. Ŋun ku chaŋ ti nya o yɛlli, ti nuu kani. Na. To. Eh. Yaba, kpɛm dundɔŋ ni zaŋ kpalaŋ maa. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia. Baa na tibili kpɛma. A tuma gahi yaɣa n bawula. Hajiba. Oh. Ʒirilan bia. Kuli chichili ŋɔ fa. Kula patana. Atuma gahi. Sama sama. Baba. Apa di dagar la? Lomi kiri kpama ya. Iti kuli niŋ ya kiri. Iti kiri kpama. Lomi kiri kpama. Pachama. Tumu ya chema. Dukula. Sama. Apa buat? Kata nama wasa. Boya. Boya jom. Dagbaŋ ninkura yɛligula niŋla yɛlimaŋli domini fantiti a bɔri na sibila ba a yɛn deegi a ba ʒiri din wuma a yɛn deegi a ba kuɣula. Kagbala yisira naani ti. Bia ŋun kam ti tɔɣiso. Bia ŋun kam tɔɣiso lala ka ti niŋ. Ee Zamaatu. Naani ti yɛliya sokam gbaami o bia. Bia bi ŋun niŋ pa ti pa wumli chɛ ka o bia tɔɣiso. Naawuni gafara. Ti gbana ŋɔ daa alibarika. Ti ni lab o mɔɣu kurili ni. Ka di paabu maa paai lala niri maa ka zahim di o. Din beni m-bala maa. Naawuni sɔŋ Yawa. Mun mutu to mai ma. Ba ka ti zaŋ. Ce ka so ka ba. Nyama. Eh. Mam ngo polo, ka mi mam ngo polo. Awu mi ya. Nyama, zarma. Ni kwel ma ti ci. Yani. Hai, suma nuwala. Wo, parpu ŋɔ. Nyama. Chaŋ ŋmaŋ ŋɔ ka polo n-chaŋ. Ba na wuzo. Oh, ni salma. Zora ni wula. Eh? Zomia. Ma puyale, ma puyale, puyale. Puyale. Oh. Abanya. An ka dadi ma ba so na bɔgɔ Na so puyale. Puyale ya wala. Jai man ma. N yɛliya bi no n je ka yi niŋdi ya. Abba, daadama bi zɔri lan bɔɣu. Bi no n yɛli ma n che ka bi zaŋ ya. Naaje, bɔɣa je, bɔɣa la naaje. Bi ku gbaai ma chani ni bi ti leei naa ka yɛn yɛn je ka bi zaŋ ya. Ni bi ti leegi a nam ka a naaje. Ti mi tiŋkpaŋ kɔɣili ŋɔ zaa lala nam maa di ni mali ya. Ka bi gbaai ma chani ni bi ti deei ka n yɛn yɛn ku chani ka bi zaŋdi ya. Ui, zɔri! Biɛri ni ti kuma, a bara a bi dɔɣi a gbaai. Zɔri! Nam ka a yɛli ni a je. Ayi man je. Wa! A yi ni kuli doya ŋɔ maa, a ʒiya m-bala, n daa ʒiya m-bala. Dini m-paari n soli naba ata. N salima din neen yɛra ka m piiri ti kɔhiri maa, nam ka m bɔri shɛm maa. Soli ka bɛ ti gbaagi a ni bɛ ti leegi a nam yoli ka a je. Ayi man je, tini daŋ maa n-lahi nyɛli. Bɛ ku kamina ti gbaai so, bɛ bee m-mi a n-zaŋ a niŋ kpalaŋ ŋɔ ni. Bɛ ni ku zaŋ a chaŋ nti leei nam maa ka yahi a na. Nyini ŋun ku be kpalaŋ maa ni, nyini n-di nam maa, man mi je nam maa. Ui! Zuɣu suŋ ka niŋ shɛm maa o. Zɔri, din nyɛ shɛm yaa, din ŋɔ nyɛ yili ji suɣu. N daa ʒiya ŋɔ maa, ka a di kpuɣili. Ka di chɛ kaman kpe kpalaŋ ŋɔ maa ni. Wula ka a nyɛ? A ni ku kpe, bɛ ni ku zaŋ a chaŋ, nyin ku fom a noli. A wali n-kuhi ka bɛ baŋ a lɔŋ. Bɛ ni baŋ ni ka bɛ ni di gbaai so m-bala. Di zuɣu nyin dee ni ku chana, nyin ku fom a noli kpib, ka bɛ zaŋ a chaŋ nti leei naa maa ka yahi a na. Nyin dee ni kuhi, bɛ ni yahi a. Zɔri daa yɛli karigu maa, Man ti kahi dunia yaaŋa zuɣu, di nyɛla nam, nam ka man kuli bɔra. Di zuɣu ka n kɔhiri n daaʒia maa shɛm maa o, pa shɛli. Nyama zɔri, chɛ ka man kpe a kpalaŋ maa ni, ka a kpuɣi n daashia maa kuli. A wumya bee o? Man mi je. Eh? A wumya? N wumya. O, niŋ yomyom, ka paai bɛ ni kana bu. O, Naawuni zuɣu, ku chɛ ka man kpe di ni. Eh? O, Naawuni zuɣu, ta kahina ti kuwa. Nam. O, damdima. O, zuɣu suŋ ka n niŋ maa o. Zuɣu suŋ. O, zuɣu suŋ. O, zuɣu suŋ. Zɔri. Yi nyɛ nam ŋɔ naa ni bɔhi. La. To. Loma viɛn, ku loma viɛn yɛla yaa. Ka ku zo n-barigi. Ku zo n-barigi ti di chɛ ka so ti kana nya yaa. Dagbaŋ ninkura yɛligu la niŋla yɛlimaŋli domini fantiti a bɔri ni a siɣila a ba. Foma, di yaagi a noli. Ku kpuɣim binyɛra maa zo n-chɛ ka so ti nya a. Foma o! Nam. Oi! M paɣa Naawuni ni dɔhi Naawuni ni yihi ma yihiri shɛli ŋɔ. Oi! Foma! Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia. Obama, ʒirilan bia, ʒirilan bia. Ka ku mi ni o ni o lu kulibɔŋ maa ti kula nyu ka chɛ ka o lu di puuni. Mani chɛ ka o lu Ka pa nyin ka ŋuni. Nyini bee nyini? Gbaama, gbaama, Gbaam ka ti gbaama, chaŋ. gbaama, gbaama, Bilen gbaam, bilen Eh, gbaama. gbaam. Ti zaa laɣim gbaai. Ai, To, yili gba- ku ninsal to, kuli saɣi, ŋɔ gbaya ka ti chaŋ, gbaya ka ti chaŋ. Gbaama. Atili. Atili. Fantiti. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia, Obano. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia. Atili. Na. Fantiti. What? What? Fantiti paana. Fantiti so. Di yɛla Fantiti so bɛ daa zaŋ niŋ kpalaŋ shɛli ti n ba kom ŋɔ ni. O paana. Wuma Fantiti o paana. A nyɔ ko binyɛri shɛŋa maa. Wuma a nyɔ ko binyɛri shɛŋa maa. Yini nyɛla bo ŋuni ka na maa. Fantiti Naawuni ni kuli kana na ma nina ayi n kuli nyɛ o. Zamaatu nimmohi n bala maa. Di pala so n nyɛ o yɛlima ma nina ayi n kuli nyɛ o. Ko n nuhi ni sali kom ni. Atiri. Nina ayi ŋɔ n kuli nyɛ o yɛli pala so n nyɛ o yɛli. To yini. Lahaʒib bɔŋɔ. Banima binshɛɣu din ti na ʒin ya din ka ti nyɛ ŋɔ. Sokam na ʒin ya ni kpi kala labi. To Naawuni chɛ ka ti nyɛ di daaliheri ni nyɛ shɛli. Amin. Naawuni tim ti di zuɣu suŋ ka ti ti di nasara. Amin. Tiŋgbani ŋɔ ni. Amin. Bakpa. Naazu. Oi, ti yuŋɔ lɛbigimsim maa shee nimmohi ka ti niŋ. Mali lɛbigimsim ŋun kiri nimmohi ka ŋɔ di ku lɛbi wala. Oi. Oi, bɛ booni ba ni yɛn jiwo bee yɛn jiwo. Yɛn jiwo nim maa. Ni yi kibi mi lee yi. Oi, ni Tamale. Oo. Ban tumi de maŋ lɛbigimsim tuma maa bee. Ba to bara. Oo. Ka di nyɛla ŋuna bi kpaŋ bi yaa. Yaa bi lee de ti muha. Yɛn jiwo maa. Ni wula zɔri. Wula ka ti zuɣu kpe ti na laa zɔri. Nyɛba. Nzama. A zo ŋuni. Nduma o kpɛna ya ŋɔ. Musa. Musa. Chantiti. Fantiti. Fantiti. O be ya ŋɔ. Ayi. Nazo. Ayi. Ayi. Nzama ye tɔgɔ. Ŋuya. O ye tɔgɔ maa. Ayi. O ye tɔgɔ ŋɔ maa. Ayi de kpari wumbu. Ayi. Ayi. N baw lana. Fantiti. Ko hali ka gbana ŋɔ zuɣu. N poya ka bi labisi. Bi nyɛ o zooya. Fantiti pun ŋun ka tira zaŋ ti niŋ kuli Kuna yiŋ ŋun ka kuli tira ŋɔ. zaŋ ti niŋ kom ni maa. Ayi, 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 ayi. Ŋuya. N baw lana. Naawuni zuɣu hali ka nimo zuɣu n ku nyɛ o la nina ayi. Ka o kpɛri na ya ŋɔ. Fifa bala maa. Nazo. Bia bira bi zaŋ o ti. Na. Wo nyɛ Fantiti ka o kpɛri na ya ŋɔ maa. N di bɔri ni bɔlla gandamoya la ti ma. Hakika. Gbana la, Nazo, To. yuli boli ba. To. Ba ni yɛn yɛli yɛli ba. Ya maŋli maa ni nyɛ shɛli. Bira zaŋ o niŋ bee bi bi zaŋ o niŋ. Ti nya. Luɣuluɣu bi kpalli ku. La To la. gbana la zoma. To. Kpɛm ni dɔn boli ba bahina. Wulara. Yɛli ŋɔ maa di kpari wumbu. Fantiti ka ti zaŋ o ti niŋ ti yiŋɔ kuligu ŋɔ ka ŋun tali lɛbi ŋun kpɛ ti yiŋɔ na. Wo, amiya ba. Yo la yɛli ba. Yɛtɔɣa. Gafara. Gari yɛn ŋɔ. Wo. Hasa. Di mɔŋɔ maa wura. Na. Naa ni bɔhaya ya. Fantiti yira zaŋ o bahi bee yira niŋ o la wula. Kuligu maa ni ka tiŋa zaŋ o niŋ. Yira zaŋ Fantiti ti niŋ kuligu maa ni. Yɛn maŋli. N baw lana Naawuni din so. Tira ku zam gba ka o ti fim. N ti fim naa zaa ha ka ti naan ŋmali kuligu maa ni. Yɛtɔɣa bala maa. Yɛtɔɣa bala. Na. Na zo. Yira zaŋ o niŋ ka o fim. N po ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ ka po gban shɛŋa zuɣu naa ni ʒiya ŋɔ. Tira ku zaŋla Fantiti n ti zaŋ niŋ kom maa ni. Ko sunsuuni gba ka tira zaŋ o niŋ. Pirinla ti ti ŋmaligi ka so kana ti yihi o zuɣu bee ka o lan niŋ hali ti yina. Tira za kuliga maa ni gari awari bata. Di zuɣu bɛ ni lan yɛli ni fanti ti kpɛna ŋɔ ŋuna di niŋla ti niŋ bɛ zaaha lahiʒibisi. Yɛtɔɣa m-bala maa. To chɛliya, bɔ ka a nya? M ba Wulana, ka n ko n-nyɛ fanti ti. To ni o be ya ŋɔ. Bala, so ka bɛ nya maa. Na gafara. Maulana an so. Amin. Na sori. Na soli. Na. Maula alaafee. To. Fanti tintin maa. Wani? Fantiti. To. O ya niŋ ka ti yɛli naa ni o kpambaliba ni o paana. Naa maa dina wuum. Fantiti. O be yiŋa. O yɛla gba ni yɛla ni Naawuni be suŋ o sani kana na yiŋa. Ŋɔya. Fantiti so bie suha bie tinda zaŋ so tili min yiŋa kuli ŋɔ nu. Fantiti n daa ku zaŋ so chaŋ ti niŋ. Na yili ŋɔ. Ni o sani kana. Ni ti na yili ŋɔ ko yɛn kana. Yɛla. Di kumba o yiŋa. Yi bi yɛli ni yi daa zaŋ o ti niŋ kuliga maa ni. Na, ti daa zaŋ o niŋ kuliga maa ni. Ʒiri yɛ ʒiri. Yɛli yɛma yɛlimaŋli. Naawuni din so, kom maa puuni ka tira ku zaŋ o zaŋ niŋ. Ha ti o zaŋ nini niŋ kom ni ko yi. Yɛlima ka bi wum. Tira ku zaŋ o mi niŋ kuliga maa ni. Ni bɔri ya ŋɔ maa, n bɔri ni yɛlima yɛlimaŋli. Yɛli yɛma yɛlimaŋli. Yi daa lo kuliga maa ni bee di yi nyɛla yɛltɔɣa shɛli n daa niŋ ka yi zaŋ o bayi ka chɛ ni ti baŋ. Yi yɛli yɛma yɛlimaŋli. Hal ka yiŋɔ tiŋgbana zuɣu, hal ka yiŋɔ tiŋgbana zuɣu ni yiŋɔ buɣa, ti daa zaŋ o niŋ kuliga maa ni. Yi daa niŋ o kuliga maa ni. Yi daa niŋ o kuliga maa ni. Ti ŋɔ yɛli ni o san kana, o yi sa kana, din kam beni ti wum. Na, a yɛtɔɣa maa bahigu din kuli nyɛ shɛli, luɣuluɣu bi kpali di kɔligu. N-to. Bɛ ŋmala ʒe. Di zuɣu luɣuluɣu ni bi pa kpali di kɔligu. Amaa yi nini yɛn nya, yi nyɛla fom bilim ka yi niŋ, ti mi ni yɛn bala yiŋɔ. Ti mi ni yɛn bala, o sa kana zuɣu. Yi niŋla fom bilim, ti mi ni yɛn bala yiŋɔ. Yɛn ŋɔya tiŋ wula, bo so kiri zaliba. Na. Na puuri ba kɔna la. Na. Na puuri yi je na. Na. A che. Na. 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 Na puuri na chimba. Na. Na. Na zo. Na. Na. Na puuri alahaji. Na. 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 Wuna nam dahali barika. De. Fanti ti sa yɛli ni o kana. Wuna nam dahali barika. O mi kana. Di zuɣu a mali lahaba shɛli na a zaŋ tu ka ti nyɛ nya votiri ka o daa lee doli n yina. Din dee daa nyɛla bɛ zaŋ o niŋ kom ni votin ka o doli yina. Na. Bawula. Na. A yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ ŋuni yaa. To. Yɛltɔɣa bela fantiti noli. Na. Fantiti. Bawula. A sa ti ti tibili na n kana. A mi kana. Di zuɣu ti bɔri ti wum a noli ni. Na. A dahi barika. Na n deei suhigu. Amin, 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 amin. Na n puhiya ka paɣi na a niŋ ma ni'ima shɛli maa. Yɛlimaŋli a nachimba maa bi ŋma ʒiri. Bɛ ni yɛli shɛli maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. To amaa naa, din chaɣ n puhi ka paɣa ŋɔ a bi yi shɛli. A nachimba maa bɛ ni daa ku zaŋ ma chaŋ n-ti labi kom maa ni maa, m banima ni n yaanima bɛ ni be luɣ shɛli polo maa, nimaani ka n daa shee maa. Hal ni kanna ŋɔ n ʒila di shɛhira na. Ni daa sheegi m banim ni n yaanima sani maa, m banima ni n yab dabba ni n yab paɣanima, bɛ zaŋla taliŋ n-tim ma na ni n zaŋ na ti ti nyin naa. Ni wula? Naa zaŋ ti ti ŋuni? Naa. Ti yuun li so. Salima m-bɔŋɔ maa. Bawula. Na. Salima m-bala. Wa. N yab doo n-yɛli ni n zaŋ na ti ti tiŋ naa. To. Domi nam ŋuna ni shee ariziki. Di zuɣu o yɛli ni n zaŋ na ti ti tiŋ naa. To. Wo, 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 wo. Nazo. O. Nazo di ti na ko. O. Bawula. Ŋɔ mi bin ŋmaa m-bala. Naawuni maa pa di ko. M ba n-yɛli ni n zaŋ na ti ti tiŋ naa. Domi ni ŋun na yoli paami ni o ni gbaai shɛli m-bɔŋɔ. Oi! Nazo, yɛtɔɣa bɔ m-bɔŋɔ? Oi! Nazo, naa chiri ni o zaŋ a ti ti a ni ŋun na yoli chaŋmi. Bawula. To. Bin maŋli ŋɔ mi. Naa diɛm binyɛli ni n zaŋ na ti tuui ni o zaŋ ti ma paani. Oi! Naa zaŋ ti tuui ni o zaŋ ti ma paani. Yɛtɔɣa m-bala maa. Oi! A do chaɣiri paai na. Ni di zaŋ ti a ka a ti ma paani. Yɛtɔɣa m-bɔŋɔ. Wa! To di zuɣu naa ti ni labi yiŋa. Naa o su soli. Fantiti. Naa, yɛlimaŋli ni ʒiya ŋun ka saha talim maa zuɣu n-chɛ ka n kana maa, n ŋɔ ka yɛn labi. Daaba, a taliŋ la, a daa bi zaŋ tali n-ti ma ka n zaŋ ti m ba. Di daa paai ti yaannim maa. Yɛlimaŋli bɛ niŋ suhupiɛlli pam ka puhi ka paɣi. Di taliŋ ka bɛ zaŋ tim ma ka n zaŋ na ti ti a ŋɔ. Hal ni yɛr a ŋɔ, Naa, a da palila. Zuu. A daa bɛn ni chɛ ka zuu chaŋ ka zuu zaɣisi a shee la min o chandi ka o daa bɔra. Bɛ ni daa kul zaŋ ma chaŋ nti lab niŋ kom maa ni nti yɛn sheera ka o gba sheera. Naa. Ka o sheera. Ni yɛli ŋɔ ni ku kanna. Bɛ zaŋla salinzim m-miri o yili. Kai! Fantiti! Naa. Kpama man ka nya. Tɔ, naa yuŋ ŋɔ. Wa. Naa. To amaa Fantiti ni kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛŋa zaa ti naa ŋɔ maa. Bee aliheri shɛli o ni ʒi ŋɔ na. Binshɛŋa zaa o ni yihi ka di nyɛla ban zaŋ li talim o maa na. Yɛlimaŋli n-dihi tabili o yɛtɔɣa maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Gandammoya ŋɔ maa, yi daa shiri zaŋ o niŋ kuliga maa ni, di zuɣu n chɛ yi taali. Naa, naa ni o chɛ yi taali. Ti paaya, ti paaya naa, ti paaya. Biri kɔɣino bɔ ka a bɔri kpe? Ka a nyɛ biri kɔɣino garila, bɔ n-yi bɔri kpe? Wula ka n chɛri ka a puɣisiri ma? Bee nyin puhiri ma? N yɛn bɔhi a mi ya ŋɔ lan nuu yi wula paya? N ŋɔya, nyini n-nyɛ birikɔɣu ŋɔ, pa man n-nyɛ birikɔɣu ŋɔ. Bɔhi a bɔri kpe. Bɔhi nyin bɔri yili ŋɔ. A yɛn kana maa yɛli ma. Ka nyin yɛli ma, Din ku chɛ a bi yɛli ma maa, din chɛ ka m bi yɛl a. Birikɔɣu ŋɔ. Birikɔɣu n-tayi ŋuna a jini n-yi palo. A chɛ ma. A ni be shɛm maa di bi viɛla. Aya, nyin ka yɛn yɛli ni di bi viɛla, lihi nyin ni lee be n tooni, ka a mi niŋ ma saawara. Chɛli zaŋ zali nimaani. Ti ni nyɛ yiŋɔ tiŋa tiŋkpamba maa, ti yɛn zabiri ka niriba wum zaɣ biɛɣu m-bala maa. Ee, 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 wula ka a lee yɛli zuŋɔ maa chandi maa yɛtɔɣa din ka n di kanna na m mini o ti tɔɣisi o? Mari n-nyɛ shɛm yaa. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa, di bi viɛni ka ti nyɛ tiŋkpamba ka ti zabili yiri palo ni. Di be. Zaɣ biɛɣu bala. Di be. A ni ŋɔ ti yi niŋ lala ka bihi nyɛra. Di yɛli yɛlima, di lan yɛli. Tɔ! Amaa man ni nyɛ shɛm yaa, n zo maa ni kuna ni buni shɛli maa, di gahiya pam. Tɔ ti mi ni be shɛm ŋɔ maa, ni ku ʒe ŋɔ ka n kpi n di zaŋ bala ma zaɣ biɛɣu m-bala. Di tuya ni nir kpi ka na ka ʒi daliri na bee ŋmala yɛli ka lan labi ti ʒi daliri na. Din nyɛ shɛm m-bala. Amaa kpi n-zaŋ bali maa ŋuna zaɣ biɛɣu m-bala maa. Ka ya bari saha yaa ni a yaa sai ti yiɣina bee ni bi yɛm ŋuna ni kpi n-kɔhira bala bee ba lala. N zo maa bini maa di tuya ni ti tin kuli niŋ ŋɔ daa chɛ ka so wum li n yɛn yɛli a mi nyiŋkpana la a noli diri pam. N ŋɔ yaa. Di chɛ ka so wum li. Din nyɛ shɛm yaa n noli ni diri ŋɔ maa yaa di dirila din nyɛ shɛli din bi nyɛ shɛli di bi tɔhira to di zuɣu yaa din kuli niŋ ka di ka ti zaa doli so yini ŋɔ ayi di lahi ka yɛtɔɣa di zuɣu din kuli niŋ shɛm yaa chɛŋ ti kpuɣila hankali ti ni yɛn nyɛ n zo ŋɔ nyɛri shɛli ka di ti ku ti bukaata ti gba yisa ka ti ni ʒi bunni na ka o ʒi maa na to di nyɛ shɛm bala ai chɛŋ ti lihi ka ti nya ti bi lihi nya a ni ti ni baŋ ni o beni chɛm ka ti chaŋ wula. Yili ŋɔ ni beni gaafɔra yili ŋɔ ni. O kani o. A kuli be duu ka ti bɔhiri ka a shi. Ma wula. Eh? Ka daŋla a kuli benimi ka ti Ma wula. Eh? Antira. Na. Na zɔri. Tuma be wula. Na. Gafara. Oi, ba wula. N ku doya duu ka wum yɛtɔɣa bihi bihi dundoli ŋɔ ni. A mi yi boli ba. De. Bala lan buun sa de. N kabisi kulikuli ka o bi yɔri zuɣu man yɛli di tuya. A nyɛ lala? Yɛlimaŋli di tuya ni o yɔri zuɣu. Dama a so yi maani kulikuli ka a buu siɣi di a nyɔ. Maa di saɣimmi maa. Din ka ti gbubi maa ka yɛtɔɣa shɛli. De. Alaafee ka ti dee ti doli ni ti ti nya maa. A soli maa chɛndi maa ni a kundi maa ni. Di nyɛm ti ni. Di nyɛm ti ni. To di mi ni nyɛm ti ni maa, sokam zaa bɔri ni o ti kani. Ka viɛnyɛla n-tum. Ka nyaaŋa viɛla. Ka n di zaŋ kpana la m-pa m maŋ zuɣu yɛ ti kana ti nya a. Dama Dagbaŋ kpam ŋahiri bi ŋaha ni bi gɔri o. O kpɛm o ba. O kpɛm o ba. Di nyɛ shɛm ba. Oi. To yɛlimaŋli m ba wulana. Ka man la yɛn yɛli. To. Mi maŋmaŋ nyɛ. Ti nyɛya. Ti nyɛya. Ti ku bɔrila soli maa ti yɛn doli shɛli kpe. Din nyɛ shɛm bala. M ba wulana. Yɛlimaŋli soli maa ka yoli n-nyɛli. Di bi kpɛri yoli. Chika. Di malila hachi ka yɛn yihi. Ka naan yi kpi. Kpɛla aba. Ai, n ŋɔya. Ya ŋɔya. Wulana. Ma ti na bi wum ma. Dini nyɛla mu yɛn muɣisigu maa. Ti wum li ŋuna. Ai, ti baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. M ba wulana, yɛlimaŋli lala bukaata maa n ku mi ni ni yɛliya di ku nyaŋ yi zaɣ yino kam. Lala n-nyɛli. Dini n-nyɛ a ni boya naɣ pia, o gba bo naɣ pia. Pana la naɣ pia. Ka yi zaŋna ka n ku bukaata maa. Ai, yi niŋ gariya. Pana la. Din nyɛ shɛm yaa, ti yi kuli ti lihiri zuɣu. Ai, di ku nyaŋ ti, Naawuni gaafara. Kpɛŋli naa yi ko puni. Di ku nyaŋ ti. Di ku nyaŋ ti. Ti n boli. Ti n lihiri puni. Ti n boli. N ba wula, me zaa daa bɛn nya. Pa ma n lahi nya. N lahi bi ti ti nya ya. Din ʒiya ŋɔ gba o bia maa gba be ni. Daa bia maa. O be ni. O ni ku bɔri saha shɛli kam o ni tooi chaŋ. A nyɛla bɛ o. Ma ŋɔ yaa. Kpana la a nyɛla bɛ o. Wula na. Di mɔŋɔ ka a yɛn baŋ ni naa bi kɔŋ nam ba. A Naawuni nam ŋɔ maa. Wahala shɛŋa ti ni kuli niŋ di tiri o yuun gbali ŋɔ maa. O bi nyɛli. Yoli ka ti. O bi nyɛli. O bi nyɛli. Dama yaa. Yoli. A mali yiko. O naan ku tooi, o ni mooi naan yo ki yo ti zuɣu. O a ni ŋɔ ni ka a ku pii naɣ pihita bee naɣ pihinahi, ŋuni n bɔha? Ŋuni n bɔha? To di pa taali. Zɔri, ti ni yuli di zuɣu yaa. N ba wula, n paɣa ya. Ti ni yuli di zuɣu. Naawuni niŋ alibarika. Naawuni niŋ alibarika niŋ. Ban bɔŋɔ ban kpe biɛhigu puuni, ba biɛhigu maa yi gooya. Ya ŋɔ yaa, ya ti bi kpaŋ ti maŋ. Mani n nyɛ dee ti yaa suŋɔ ti ya wa n yɛ ŋɔ wa na wa kpi faŋ sa wa ka wa shɛ ka yiŋa. Ti ŋuna dee ti ŋuna ti paai. Yi zaŋda yini n-ku bala nimaani. To di pa taali. Naawuni yi ko puuni. Inshallah. Kpana la yaa gbubi a dolo. Di mɔŋ ŋuni yaa. To di kuli nyɛla surum. To ka ti miri m-be ti suhu. To din nyɛ shɛm ba. N zuŋɔ maa yaa yi kpiɔŋ ba. Jɛra wummi binkɔbiri yi ni tooi bɔri nyaɣisim yi ni daa gbaai ma chaŋ ni yi ti kula. Yi nini yɛn nya ka so yɛn yɛli ya. Gafara. Naa, a boligu maa ka n kana maa. To, Fantiti, n ni bola maa yaa, n bola mi na ni a ti neei ma yɛltɔɣa la viɛnyɛliŋga ka m baŋ sokam bola maa. Naa deei suhu. Ami. Naa, yɛlimaŋli yɛltɔɣa maa di ka yɛlibu. N yaba, n yab ku maa zuɣu pam ka fabili ni di tum ka di nyɛla amaŋmaŋ daa kana maa. N yab bi mi o yɛn niŋ shɛm naa. Naa ni yɛri a ŋɔ gba, n yaba, o malila salima yuri dibaayi. Wai! Yuri ayi? Yuri ayi, naa. N yab ni ti ku ba yuri maa yino n-kanna ka o suhu ku bɔra, o ni cham ka o zaŋ o yiɣi n-ku be zuɣusaa n-ku laandi ginda, n-ku laandi ginda n-diri o maŋa n-niŋdi ka ŋmanila naa. Naa hal ni jɛra ŋɔ, n yab malila salima paɣiba ayi. Ka yɛli ni bo n-niŋ ka daa pa nyini n-daa kana ŋɔ? N yɛm ni di di daa nyɛ nyini n-kana ŋɔ naa, ni o naan piigi o salima yuri maa zaɣ yini ti a, ka a kuna ti ba diri amaŋa. Wa! Ka m ba salima wɔhu. Naa, ka a ba salima wɔhu. Di zuɣu naa, ma ni yɛri a ŋɔ, biɛɣuni ŋ-ŋɔ tasaha zaa n-sa yɛn chaŋ. Oi! Antite. Naam. Tim suɣulo sɔŋ m ma ni n lu alahali kauli domi nir yi ti a pini di tumi ka a chɛ ka o baŋ pin shɛli o ni ti a maa di paaga. To di zuɣu alikauli maa nyɛmi n yɛn zaŋla ya ŋɔ ti a ka a na gbubi ya ŋɔ nyɛ di naa ka chaŋ ti niŋ ba Naawuni deei suhuri ka bɛ baŋ ni pin shɛli a ni daa ti maa, bɛ ni daa ti maa di paai ma. Naa, yɛlimaŋli n-ku tooi be ya ŋɔ. Naawuni zuɣu ku gbubi a nam ka sa labi. Ya ŋɔ mali wahala pam, di zuɣu n ku tooi be ya ŋɔ. Titi, dim suɣulo suhuri Naa. Sɔŋ ma, paɣ suɣulo alikauli shɛli ni lu a maa nyɛla ŋun ni palli. Ka o sɔŋ ma. Naa chaɣ n chaŋ. N suɣil o fantiti. Ayi, naa. N suɣil o. N suɣil a. Naa, naa, n niŋ bia pam naa gbani ma tiŋ ŋɔ. N sɔŋ bɔri ni a sɔŋ ma. Naa, n wumya, n wumya. Yiɣisimi. Naa, Dagbaŋ kpamba m-bi tam ka ŋahi bɛ ŋahili ni nini nyabu dini n-gari naŋgbampibili. Di zuɣu di yi pa ni bɔri ni a chaŋ ti nya, naa ku saɣi li ka a chaŋ. Di zuɣu naa, a ni yɛli maa n wumya. Amaa a yi chaŋ, nyin labimi na. Di yi pa a labimi na, naa n ku tooi labi. Di zuɣu zom Naawuni naa, a yi chaŋ, nyin labimi na. Dim suɣilo. Mani lɔha di tuya ni n kuna ti pala alikauli maa. Di zuɣu n ku tooi bi labi na. Di zuɣu paɣa suɣilo labbu na ŋuna n nyɛla ŋun yɛn labi na n ti pala alikauli maa. A wumya bebo? N nyɛla ŋun yɛn labi na ti pali li. Ka n ti ti ni bɔri ni n bɔha dama nir ku tooi yɛn chaŋ tiŋ ni ka bi mi di soli ni nyɛ shɛli. Di zuɣu n ku bɔri ni a wuhi ma soli maa ninni ni ku yɛn doli so shɛli chaŋ tiŋ maa ni ka bi chirim. Naa, nyin ni lan bɔhim ma, ka nyin daa chɛ ka bɛ zaŋ ma chaŋ ti lɔhi kom la. Naa, a nachimba maa ku chaɣi bɛ zaŋ a chaŋ nti lɔhi bɛ ni daa ku zaŋ ma lɔhi shɛli polo maa, di taɣi nachimba ku chaɣi bɛ zaŋ a chaŋ nti lɔhi luɣ shɛli polo bɛ ni daa ku lɔhi ma maa. Naa, bɛ ni daa ku lɔhi ma ka n ti yɛn yi, n daa yi a n yab ya maa. N yab yiŋ guli nyaaŋa ka n daa yi, ka m ba yiŋ zani nudirigu. Naa, n yab yiŋ maa luɣuluɣu ka bɛ zaŋ mali li. M ba yiŋ maa mi salima. Naa ni yɛra ŋɔ, a diɛmbu maa, o kɔŋko yiŋ n-nyɛ hanzinfa. Amaa zuu ni daa ku kanna, salinzim ka bɛ daa zaŋ mɛri o yili. Wa! Wa! Ka taali. A yi naan be suŋ din sa neeri ŋɔ. N zaŋ zaŋ kparigu maa yɛla ka a gbubi ya ŋɔ. Naa, amaa ni yɛla ŋɔ a ni chaŋ nyin di yuugi. Naawuni gafara. Alikauli maa di tuya ni n labina ti palli. Naa bi labina, n ku tooi lahi labi o. N mi lala, n ni labina. Shɛm pala alikauli maa ka di ti n zu chɛ ka so doya di zɔhira. N nyɛla ŋun ni labina. Aba, aba, n niŋ nambɔɣu pam. N nya n sɔŋ ma shɛm ka m bi labina. Oi, n ni labina. Aba tiŋ naa, a nyɛla niriba lana, a nyɛla hankali lana. Wei, ka bo n-chɛ ka a nini bi tiɣi a nam kuɣu ŋɔ? Alaafee. Fanti ti ni labina maa. O mi ni labi maa na, bɛ zaŋla salima ti o ni o zaŋ na ti tim. Ka n bola na ti yɛla o labbu na ni o ʒi binshɛɣu na. Naa, yi shiri dihi tabili ni bɛ daa zaŋ mi lɔhi kom maa ni? Dama n daa boli gandamoya maa na ka bɛ pola pɔri ti ma ni bɛ daa zaŋ o ti niŋ kuliga maa ni. Bɛ ni luhi o kuliga maa ni ni bɛ kuli ʒiya ni ka o fim ka bɛ ŋmaligi. Fanti ti ni labina maa. O wo kana ti puhi ma ka yɛn ni bi talim o mi na wo ba talim o na o yaannim maa zaa bi zaŋ puhigu ti o na ni o ti puhi ma. yɛltɔɣa ka zaŋ salima n-ti o ni o zaŋ na ti ti ma. O mi ni tɔɣisi ma nimaani biɛhigu ni be shɛm, bɛ ni bi yuli ka salima nyɛ binshɛɣu nimaani shɛm. O yɛliya ni o kandina dali salinzim ka bɛ lahi mali mɛri n-zuui yili. Oi! Din ŋuna tiŋ maa ŋuna arizichi lɔri. Bee a bi nya lala? A'a. Oi! Din ŋuna tiŋ maa mali arizichi. Zaŋ salima mɛri ya tiŋ ni. Mari ŋuna ka so n-lahi yɛli di arizichi ni. Bɛ ni daa zaŋ salin shɛli ti o na ni o ti ti ma maa. O naan wum li. Ka m boli a na ni ti niŋ a shɛhira. To naa. Domin di ku tooi niŋ ka bɛ zaŋ salima mɛri yili tiŋ ni, ya tiŋ ni, To naa wum ka bɛ ti yɛn tali ma na ni salima, ka ku zaŋ salima maa di bi yaɣi lala. A'a, di yi shiri nyɛ lala ŋuna Fanti ti shiri piila salima maa. To, domi di ku tooi niŋ ka bɛ mali salima m-miri ya tiŋ ni, ka nyin ti kunna ka bɛ zaŋ li tali maa na, ka nyin ka piila biɛlifu ŋɔ zaŋ ti a na. Aa, a shiri chaŋ di viɛla. M mi zibisigu puuni Fantiti. To, n wumda naa. O piila salima maa. A'a. Di polo piilimi. O ku tooi mali salima mɛri ya, m-mali salinzim mɛri ya, ka ti yɛn zaŋ salima tali ma na ka di bi yaɣi lala. Ka m boli a na ni ti niŋ a shaawara tiŋ maa ni chaŋ ti chaŋ tiŋ maa ni. Domin n yi chaŋ tiŋ maa ni, maa mi ni ban dii paai ni, a mi ni salo maa kpalansi ni ka n yɛn suui na. Oi, Aba, ka kpalim jɛri ka pali shaawara maa ni gba. Dama salima yi shiri yɛn be tiŋ ni ŋ-ŋɔ ka a chaŋ lala tiŋ maa ni nti kunna ka di pala suuli la kpalansi ni, bɛ shiri ka ŋmaai maŋ maa bi chaŋ. To di zuɣu m maŋmaŋ ni chaŋ ni di zuɣu ka m bɔri a ni ti yɛra ka a mi n-zali. Naa, a lee bɔhi nya soli maa ni be shɛm ŋɔ? Naa mi ka nini neei pam. Man pun bol o mi na ti buɣ o ka o wuhi ma soli maa yɛlli kam ni nyɛ shɛli. Ka di zuɣu man ni yɛla din chani yino ŋɔ binshɛɣu bi lahi yɛn pooi ma tiŋ maa ni chani bee? Di saha naa nyin ni pun yi, nyin ni pun baŋ soli maa ni luɣ shɛli ni nyɛ shɛli gba mi, chɛbisi bi naɣ yɛn kpari ma. Di zooya ti sani ŋɔ domi a mi ni nyɛ ka nini tiɣi paani ni wuɣilan ni gbana la ni bana nini bi tiɣi ba. Niŋ li fukumsi, a wumya bee o? Ŋun daa zaŋ li na dahin shɛli, wula ŋun daa pun zumi pii li? Ŋuna lan daa nya o ka ti fa li. Di zuɣu sɔɣim li katiŋa, chaŋ ka kana. Ka bɔŋɔ niŋ doo dillali. Binshɛɣu kam ban ku bɔrila dillali ŋɔ nyɛ din ka a ni sɔɣiri piigi. Polo ni. Ka a yɛn chɛ ka biɛɣu maa neei Naa ŋun baŋ soli maa mali sara. Ami. Ka tahi na ni alaafee ka labisi na ni aliheri. Ami. Bɛn dii chani maa yi ku chaŋ a kuli kpabimila bo jɛriku kuma maa bɛ ni booni shɛli shaawari maani maa zaŋ ni maa yɛn nyaɣi Yaba, binshɛli ni maa. n yi kuna daankali ni saɣim. A ni baŋ ni chaŋ tiŋ maa ni. Naaba, n gba mi ni to kuɣugu n gbambili ŋɔ n ku yɛn labirimi ginda ka bɛ baŋ ni naa paɣa n-nyɛ ma. Naa Naawuni mali na. Ami, ami. Kpɛma. Ami. Ŋun na min kpi ka labina, a ba tiŋ na, mazim yaɣi buribu. Na kura ashir, na kura alaji, na kura ba kumu na, na ŋun na dahali ba kani, a boli boli o ti mi laɣim ya. A gbana o dahali barika, ti bɔri ni ti wum bɔrigu maa gbunni. Ni boli ya maa. N boli ya mi na ni n ti yɛli ya. To. Malila gɔrim. Mi ni yɛn go maa, ka n boli ya na ni n ti yɛli ya, n yɛn zaŋla ya ŋɔ n-niŋ fantiti nuu ni. Ŋun na mi kpi ka labina. Ka chaŋ gɔrim maa ka labina. Tɔ! Din beni n yi chɛ ya ŋɔ niŋ o nuu ni. O ni zali zaligu shɛli kam yin doli li. Bi bɔri ni o zali zaligu ka yi yiɣisi li. Doliya o ni yɛli shɛm hal ka n ti kuna n-di yɛn nam. Yi wumya? Ka laɣim ya. Naa, yɛtɔɣa muni ka a yɛli ti maa, a bi woligi ti a ni chani luɣ shɛli polo. Tɔ! Ŋuna a bɔhi a mi ni wum. Tɔ! N yɛn chaŋla Fantiti banim sani ni o yaannim sani, domin nir yi niŋ a aliheri, di tuya ni a puh o. Di zuɣu ka n chɛ ya ŋɔ tir o, ka yɛn chaŋ nti niŋ ba Naawuni deei suhigu. Naa, a noli na bi lu tiŋa. Yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ŋɔ maa ŋuna, di ku niŋ zuŋɔ, di ku niŋ biɛɣuni, di ku niŋ. N ku niŋ wula wula la? Wula ka di yɛn niŋ? Ba kpana, naa yɛtɔɣa maa nyɛ din niŋ ka di bala. Di tiŋwulana, din nyɛ shɛm yaa, tiŋ naa yɛtɔɣa ŋɔ maa. N wumda. Di kpari wumbu, to amaa ninkurigu ŋun yɛtɔɣa yɛri viɛn ni ti dee ti niŋdi vihigu n-nyɛ di saɣimaŋli ni nyɛ shɛli, dama tiŋ naa yɛn dee A ka fanti ti daŋ ni, ka a niŋ wula ti chani o banim sani? Yɛtɔɣa m-bala. Kuɣulana, m bɔri ni n yɛli ya yaa, nyɛ ŋun nyɛ Dagbaŋ bilichina, ka bɛ shiri kuli ti a pini ŋ-ŋɔ tatabo, ka a kuli deei li ŋmini-ŋmini-ŋmini-ŋmini-ŋmini, ka bɛ chaŋ ti niŋ din yɛn niŋ ka bɛ baŋ ni bɛ ni ti a pini shɛli maa di paagi a. A bilichinsi paliya. Chani bi chani lala. Zuɣu nya ka n ŋɔ chandi paai ka m beni, bɔzuɣu ka m beni maa ka a ku tooi chaŋ n-chaŋ lala chandi ŋɔ. Wula n-ʒiya la, kpana la n-ʒiya la, pa ti zaa m-bala maa, na doliba maa zooya ka nyɛ maŋmaŋ yɛn yiɣisi chaŋ li, naa. Wula? A dahili ba ka ti bi niŋ yɛda. N yɛn yɛl a mi yaa, alikauli shɛli din be m mini ba sunsuuni. So bi mi li. To di zuɣu m bɔrimi ni a baŋ lala ni chaŋ chandi maa zuŋɔ ni chaŋ chandi maa biɛɣuni m bi lahi bɔri ni n wum yɛltɔɣa shɛli so noli ni. Di zuɣu ni chaŋ. Fantiti. Naam. Zuŋɔ n zaŋ ya ŋɔ niŋ a nuu ni. Gbubi ya ŋɔ ka n chaŋ chandi maa ka kuna. A yi ti zali zaligu ya ŋɔ ka so yiɣisi li, n yi ti kuna nyin yɛlim ma. A wumya? Naam, n wumya. Dagbaŋ bi yɛliya wulana ni ba hɔhɔ. Ka piri. Ka piri. Fantiti. Kamina kpe. A ba tiŋ naa, a nyɛla niriba lana, a nyɛla hankali lana. Kamina kpe. Wei, ka bɔ n-chɛ ka a nini bi tiɣi a nam kuɣu ŋɔ? Bɔ n-chɛ ka a bi tibigi a nam ŋɔ? Ti di barilim ka a bo nti yaɣi. Ma dini n-chɛ ka a fa nti ti, ka o yɛli nyaŋa ŋɔ, Ŋun na mi n-kpi ka labina, a ba tiŋ na, ma zim yaɣi biribu. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia, o ba nɔ. Gadzamwe baba. Gadzamwe baba. Baba! Yuli mi yan doo polo maa kpalaŋ doni kikpuŋ na ni ya yoba. Na, a chɛ nua maa. Ka wula ni je tɔɣa ni wula. Na. N chɛ nua maa ka bɔ niŋ. Na. Na, a ku di, a ku di su. Yɛn ku wum. Yɛtɔɣa ŋɔ. Cool. Bɛ ba ni kpalaŋ maa. Na, a chɛ nua. N na dahi barika. Na. Na. Yo yɛri noli. Na, a dahi barika. Na. Chɛ nua. An so tiŋa. Naa ban dee ni ku zaŋ a paai mɔɣili maa ni bini daa ku zaŋ ma lɔhi shɛli polo maa je chaɣu bi zaŋ a lɔhi ni maa amaa naa nyin dee ni chaŋ nyin kpaŋ maa man ka a daŋ labina. Na. Zama zama. Na. Biya yuge. Na. Na. A chɛ nua. Babu mama. Babu mama. Wai. Mama ya. Wannan kara. Naa di kpalim o. Duk kuma ai. Mun yɛra. Na. Naa zom Naawuni a chaŋ nyin di yuugi nyin labimina. Ni kuna ni labila bo. Dim sullo. O ku yuuye. Nyama labimina ti gbubi a nam o. Wumya. Labimina ti gbubi a nam o ka n chaŋ. Domi ni nyaɣasim gari yɔŋ o. Wumya ni labina. Naa dim suɣulo. Naa. Na, a chɛ ni shɛli a yɛn chaŋ ŋɔ. Naa labimina. Kpanikura yɛligula niŋla yɛlimaŋli domin fantiti. Naa labimina o. Labimina. Labimina. Dim suɣulo naa n bali daami n bali daami. Naa chaŋ ni ti kpalim dim suɣulo. Dim suɣulo labimina ti gbubi a nam suurami. Bonche ka butibiga nam ŋɔ. Diri balim ka bonti yaɣi. Naa n suurami dim suɣulo labimina ti gbubi a nam o. Din daa kana shɛm bala. Wa! Wai! Divi! Wai! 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 Yan waya. Ni kono ba yɔli. Tun wulana. Wai! Wa! Ya ba ya ya! Ba! Do! Do! Yɛli ni kpaŋ ku yiri saazu ka o bi chani tiŋa yɛlimaŋli n-nyɛli. Kpanikura yɛligula niŋla yɛlimaŋli domin fantiti. Wai! Tukutonya. Ni kono ba yɔli. Wai! Yafa! I ya binshɛɣu din beni. Yɛlimaŋmaŋ di nyɛya ka wum. O ni daa doli so shɛli hali ti leei yiŋɔ lana. Biɛrim biɛrim biɛrim. Imaŋmaŋ nyɛya. Ba nyɛ yiŋɔ tiŋkpamba ni salo bin daa be tiŋ maa ni mi ye ni yɛmaŋ daa bi zooi yi pam kɔbili ni ka ŋun ma maa ʒiri soli ka o daa zaŋ di nam maa. Wai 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 wai. Ka di daa lahi niŋ ka ina kuro maa ka o nyɛla ŋun yu arzichi gari o maŋa. O daa adalci daa bi zoogi. Dini n-daa tu o yina ti zaŋ yɛm bimbɛri maa n-ti o nyɛŋ o maa. Naa maa yi daa be dede o daa naan ku nyɛ o. Ŋun mi daa zaŋ daɣiri ni ʒiri n-di yiŋɔ maa. Di kariya ka ʒiri be tiŋ ni ka tiŋ maa zani dede. Dabi yɛli. Ʒiri ŋun daa yi be tiŋ ni, salo n-ŋmari ʒiri maa, kpamba n-ŋmari ʒiri maa. To di kariya ka tiŋ maa nima ka bɛ nyɛ bɛn bɔri binshɛɣu. Di kariya ka tiŋ maa chaŋ tooni. Di zuɣu ti kpamdila ban nyɛ tiŋ kpamba. Jaande kpaŋ ya yi maŋa ka yi chɛ ʒiri yi kɔba ni. Salo bɛn be tinsi ni, zomiya Naawuni chɛliya ʒiri. Ʒiri nyɛla bin biɛɣu adiini puuni ka Dagbamb maŋmaŋ mali di hadisi pɔi ka musulinsi ti kana. Wula ka Dagbamb yɛli, Naa zaŋ ʒiri me yili bɔ n-niŋda maligim ʒiri ni luhira. Zim ʒiri nyɛla bin yoli. Di zuɣu ma ni mali binshɛɣu ni tiya maa, amaa di ka taali ni bo duu kpe ka wuhi ya yi yɛn bo binshɛɣu ni ka n suhi Naawuni ka lala alibalaayi maa ka o vuui ka chɛn ya. Amaa n zuɣu maa bi lahi ti o naa. Kpana lana. Wulana. Na so boli na yili la chimba maa na. Bɔmba. Ka bi zaŋ o yi. To. Bɔmbana. Bɔmbana. Bɔmba. Gulo fi yɛla. O bi jɛri shɛli. Wo ni chaŋ ya polo. Kun shini. Kpana lana ku yuli bo. Maa yi ni ninvuɣ yuli nya ka de. Ka saha yɛ maa tɔɣu ka de. Ʒima. Ma ku chili chili. Na zo na. Cha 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 cha. Cha ni cha cha cha. Ʒima. N ba nima. Ʒima ʒima ʒima. Cha ʒiya. Chɛ ko yɛli. O yɛli ka cha. Ʒiya ʒima ʒima. Ko ko yɛli ka N ba cha. pa yɛn shɛli. Afa yɛn yɛ shɛli la. O bɛ yɛn shɛli. Afa yɛn yɛ shɛli. Cha ʒiya. Aw nyɛ ni yɛn. Cha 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 cha. Ʒima. Garibiya garibiya. Garibiya. N ba pa yɛn shɛli. Garibiya. Cha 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 cha. Ʒiya. Garibiya ŋɔna. Ni yɛn bɔri ni yɛli yɛltɔɣa shɛli yaa yin yɛn zuɣu di lɔhi o kom ni di zaŋ yo chaŋ ti lɔhi kom ni yuumiya. Ʒima ʒima. Ʒima ʒima ʒima. Ne yɛn yo nyɔma. Ʒima ʒima. Sala ʒima. Wai. Aba aba wai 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 wai. Bata jimani. Aba aba kori jona kai wani. Bai ba ni ya. Bai ba ni ya. Bani kura yɛlgula niŋla yɛlimaŋli domini fantiti Aga kiyama. na sigila ba. Wuli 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 wuli.